Porter une couronne, les gens qui aiment parler de victoire, mais ils n'ont jamais voulu écouter du combat. Wisst ihr, viele Leute tragen gerne einen Siegeskranz, werden gerne geehrt, aber wenn es darum geht zu kämpfen, sind sie nicht so gerne dabei. Tu ne peux jamais parler de victoire sans parler d'abord du combat. Aber du kannst nicht über Sieg reden, wenn du nicht zuvor über Kampf redest. Alléluia. Halleluja. Tu ne peux pas parler de la couronne si tu n'as pas accompli un service. Und über den Siegeskranz kannst du auch nicht reden, wenn du noch nicht gedient hast. Amen. Halleluja. Si cette terre, auf dieser Erde, pour recevoir la couronne de gloire, um einen Ehrenkranz zu bekommen, il faut être mort. Muss man erst einmal gestorben sein. Le monde honore plus les morts que les vivants. Denn die Welt misst den Toten mehr Ehre als den Lebenden zu. Mais Dieu agit autrement. Gott aber macht es anders. Dieu honore les deux. Gott ehrt beide. Aussi bien les vivants que les morts. Die Lebenden und die Toten. Alléluia. Halleluja. Quelle consolation, frère, ma soeur. Was für ein Trost, mein Bruder, meine Schwester. De savoir que la vie n'est pas vaine. Zu wissen, dass das Leben nicht vergeblich ist. Mais la vie nous permet de recevoir une couronne. Sondern dass es uns die Möglichkeit gibt, einen Siegeskranz zu bekommen. Dans les Écritures, in den Schriften, une couronne est toujours l'image d'une récompense. Ist der Siegeskranz das Sinnbild der Belohnung? Peut-être qu'au jour de la résurrection, diese Belohnung bekommen wir vielleicht erst am Tag der Auferstehung. Nos têtes seront couronnées, glorifiées par la beauté palpitante de la vie divine. Da wird eine Krone auf unseren Kopf gesetzt und wir werden erfüllt mit dem sprudelnden Leben und der Freude Gottes. Et sera sûrement bien plus qu'une petite couronne. Und es wird sicherlich noch viel mehr sein als eine Krone auf dem Kopf. Écoutez, mon frère, ma soeur. Hört her, meine Brüder. Mais nous recevrons une véritable couronne. Wir werden einen wahren, unvergänglichen Siegeskranz bekommen. Et cette couronne ne sera non seulement le jour de la résurrection. Nicht erst am Tag der Auferstehung. Jésus avait dit ceci. Jesus sagte, je suis la résurrection. Ich bin die Auferstehung. Il n'a pas dit que je serai la résurrection. sagte nicht, ich werde die Auferstehung sein. Et la Bible ne dit même pas que je serai la résurrection. Il dit je suis la résurrection. Sondern ich bin hier und jetzt. Dans le présent, maintenant dans ce lieu, il est la résurrection. Jetzt und hier an diesem Ort ist er das Leben, die Cela veut dire, das bedeutet, moi je ne sais pas, ce sont des choses qui sont mortes dans ta vie. Ich weiß nicht, welche Dinge tot in deinem Leben sind. Mais la nouvelle est qu'il y a une résurrection dans toutes les choses et dans ta vie, de toutes choses qui étaient mortes. Meine Botschaft heute ist, dass alle Dinge in deinem Leben, die gestorben sind, heute zur Auferstehung kommen. Pourquoi? Warum? Une chose est certaine. Eins ist gewiss. La tragédie de la venue de Christ sur la terre a ébranlé les cieux. Das Kommen Jesu auf die Erde war eine Erschütterung für den Himmel. Et cela s'est passé pour les êtres humains. Und all das geschah für uns Menschen. Jésus est venu sur la terre. Jesus ist in die Welt gekommen. Pour toi. Für dich. Jésus est mort. Pour toi. Für dich. Il est ressuscité. Pour toi. Für dich. Il est monté au ciel. Pour toi. Il a vu au côté du Père pour toi. Und er ist in den Himmel aufgefahren. Et il va revenir pour toi. Wiederkommen für Et il revient aujourd'hui ici pour toi. Und heute ist er hierher gekommen. Il revient pour ta situation pour toi. Er kommt in deine Situation. Il revient pour ta santé pour toi. Er kommt für deine Gesundheit. Ça c'est le Dieu que nous venons servir de chaque dimanche Das ici. ist der Gott, für den wir jeden Sonntag hierher kommen
zu dienen. Alléluia. Halleluja. En Christ, In nous Christus sommes couronnés de vie. sind wir gekrönt mit Leben. Ce n'est pas la couronne des hommes. Es ist nicht eine Krone wie die Krone der La Menschen. couronne des hommes, quand tu fais quelque chose de bon, Wenn du etwas Gutes tust, bist du oh, geehrt. Alléluia. Und Du alle bist eine jubeln zu tolle dir. Mann. Du bist ja ein Eine wunderbarer Mensch. wunderbare Frau. Toller Mann, tolle Oh, Frau. Alléluia. Halleluja. Mais quand tu fais une erreur, Aber wenn du dann einen la Fehler couronne machst, est ôtée. wird die Krone von dir weggenommen. Alléluia. Halleluja. Mais quand Jésus te donne la couronne, Aber wenn Jesus dir eine Krone gibt, c'est une couronne de vie. dann ist es eine Krone des Lebens. Ici sur la terre Hier auf der et au Erde ciel, und im Himmel. à l'éternité. Bis in alle Ewigkeit. Alléluia. Halleluja. Alors notre brève existence sur la terre est récompensée par la vie éternelle. Wenn wir diese Krone in unserem Leben hier auf Erden erwerben, dann wird sie unser sein bis an das Ende, bis in das ewige Leben hinein. Amen. Amen. Et faisait de nous de nouvelles créatures, Und macht uns zu einer neuen Schöpfung, vivant par la puissance de l'immortalité. gekennzeichnet von der Macht des göttlichen Lebens. Et nous sommes prédestinés à vivre un style de vie transformé. Wir sind dazu berufen, einen transformierten Lebensstil zu führen. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, un meine Schwester, chrétien ein doit Christ avoir un style de vie transformé, muss einen transformierten Lebensstil führen. complètement différent des autres. Dein Leben muss sich radikal unterscheiden von der Welt. La Bible dit In der Bibel steht, qu'Abraham dass avait un style de vie einen besonderen Lebensstil hatte, différent des autres. wie er sich unterschied von der Un Welt. style de vie qui vient du ciel. Ein Lebensstil vom Nous Himmel. devons avoir un style de vie transformé. Das meine ich damit. Wir müssen einen transformierten Lebensstil führen. En toi, on voit la transformation, mon frère, ma soeur. Hier muss man Transformation sehen, mein En Bruder, toi, il y meine a la Schwester. différence. In dir muss man einen Unterschied En sehen. toi, il y a quelque chose de différent par rapport aux autres. In dir muss etwas sein, was sich von anderen unterscheidet. Alléluia. Halleluja. La Bible dit, In der Bibel steht, couronnons-nous des boutons de roses avant qu'ils ne soient fanés. krönen wir uns in Rosenknospen, bevor sie verwelken. Alléluia. Halleluja. C'est ce que la Bible nous demande. Das steht in der Bibel. La seule couronne éternelle future réside en Christ. Die einzige Krone, die ewig währt, ist in Christus. Si nous aimons Jésus, Wenn wir Jesus si lieben, nous glorifions Jésus, wenn wir Jesus si verherrlichen, nous marchons avec Jésus, wenn wir mit ihm si nous wandeln, acceptons sa parole wenn wir sein Wort, et nous marchons selon sa parole, gemäß diesem Wort nous wandeln, avons la couronne éternelle dann bekommen wir eine ewige Krone. sur la terre et au ciel. Einen Siegeskranz auf der Erde und im Himmel. Et Jésus est aujourd'hui le seul Und Jesus ist der dans ce Einzige monde in dieser Welt, qui a les bras ouverts der mit offenen Armen dasteht. et dit viens à moi. Sagt, kommt zu mir. Je ne sais pas là où toi tu es fatigué. Ich weiß nicht, wo du müde Bien bist. sûr tu es fatigué, tu es assez. Sicherlich bist du müde und hast genug. Mais Jésus dit ceci, Aber Jesus toi sagt, qui es fatigué, viens à moi. du, die du müde bist, komm zu Je te mir. donnerai de la vie. Ich werde dir Leben geben. Je te libérerai de la vie. Ich werde dir das Leben in Fülle geben. Alléluia. Halleluja. Il ne vous rejette jamais. Er verwirft dich niemals. Jésus est la porte Jesus ist die Tür. et il a promis, Und er hat versprochen, frappez, klopft l'on an vous ouvrira. und es wird euch geöffnet. Mais toi tu es seulement devant la porte. Tu es devant la porte et tu ne croques, tu ne frappes pas. Ich stell dir mal vor, du stehst einfach nur so vor der Tür und klopfst nicht an. Écoutez mon frère, ma soeur. Hört her, meine Brüder und Je Schwestern. peux venir chez toi, je connais ton Ich adresse. kann zu dir nach Hause kommen, ich kenne deine Adresse. Si je ne sonne pas, Aber wenn ich nicht klingel, je vais rester toute la journée devant ta porte. kann ich den ganzen Tag vor deiner Tür Tu stehen. n'ouvriras jamais ta Aber du porte. wirst die Tür nicht öffnen. Et je ne te verrai jamais. Und deswegen werde ich dich auch nicht Je sehen. dois frapper. Also muss ich Je klopfen. dois sonner. Ich muss klingeln, Afin que tu m'écoutes. sodass du mich Et hörst. que tu ouvres la porte. Und die Tür Et que öffnest, j'entre. sodass ich Et que je te hineinkomme. parle de mon problème. Und mein Problem Et que tu me zeigen donnes la kann, solution. dass du mir eine Lösung gibst. Alléluia. Halleluja. C'est comme ça que nous sommes avec Und so Jésus. sind wir mit Jesus. Jésus dit frappez la Jesus porte. sagt, klopft an die Tür. Vous savez, il y a des gens qui frappent là comme ça. Wisst ihr, es gibt Leute, die klopfen so an. Il n'ouvre pas. Er hat mich aufgemacht. Oh, faites vite. Mais tu ne frappes pas. Aber du hast nicht angeklopft. Il faut réellement frapper. Du musst richtig klopfen. Il dit quand tu frappes, j'ouvrirai. Da steht, wer anklopft, den wird La geöffnet. maison de son père est prête et accueillante. Das Haus des Vaters steht
lumineuse Es ist leuchtend et chaude und warm pour toi. und alles für dich. Et la Bible dit ceci. Und in der Bibel steht, Viens komm, et entre dans la joie de ton maître. komm hinein in die Freude deines Entre Meisters. à l'accueil que Jésus nous réserve. Dieser Empfang, den Jesus uns bereitet, Entre à l'accueil que Dieu nous réserve. dieses Willkommen des Vaters. Alléluia. Et Alléluia. quand nous lisons toute la Bible, nous verrons que Dieu nous réserve cet accueil. Es zieht sich durch die ganze Bibel hindurch. Entrez rapidement. Komm schnell, Amenez le meilleur vêtement bring dein bestes et Gewand, revêtez-le. kleide dich Mettez un agneau sur son mit doigt einem Festgewand, et des sandales à ses pieds. gebt einen Ring an seinen Finger und Ça, Sandalen c'est an notre seine papa. Füße. Das ist unser Regardez un Vater. vaurien Schau her, ein Taugenicht, qui dissipe tout l'argent de sa famille, der das ganze Geld der Familie verschleudert qui va hat, aller dépenser cet argent. der es ausgegeben hat für die Dinge dieser Et Welt. il revient vers son Und père er kommt zurück zu avec seinem une seule Vater chose. mit einer einzigen L'odeur des bondés nausées des porcs. mit dem Gestank der Schweine. Mais la Bible dit que le père courut et l'embrassa. Doch in der Bibel steht, der Vater rannte ihm entgegen Et il demande de lui donner à manger rapidement. und sagte, schnell, schlachten wir De das lui laver Wasser, rapidement. wascht ihn. Mon frère, ma soeur, Bruder, meine Schwester, Jésus n'est pas venu pour t'enterrer. Jesus ist nicht gekommen, um dich zu begraben. Jésus n'est pas venu pour te tuer. Jesus ist nicht gekommen, um dich zu töten Jésus n'est pas venu pour que tu sois malheureux. oder unglücklich zu machen. Il est venu que tu aies la vie en abondance. Er ist gekommen, sodass du das Leben im Überfluss Tu hast. ne peux pas vivre ta vie dans malheur, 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 malheur. Du kannst doch nicht in deinem Leben immer nur unglücklich Non, tu dois sein. savoir une Du chose. musst eins wissen. Dieu n'est pas envoyé Jésus pour t'enterrer, mais pour te déterrer. Gott hat nicht seinen Sohn gesandt, um dich zu begraben, sondern um dich auszugraben. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Notre récompense est en Christ. Unser Lohn ist in Christus. Tu dois savoir à partir d'aujourd'hui, toute ta récompense est en Christ. Dein Lohn ist in Christus. C'est pour ça que je me demande une chose. Deswegen frage ich mich Pourquoi eins. même les chrétiens sont aveugles? Wie kann es sein, dass so viele Christen blind sind? Jésus est venu sur la terre. Jesus ist in die Welt Et gekommen. vous savez, il y a une chose un secret que je vous donne aujourd'hui. Jetzt verrate ich euch ein Geheimnis. Vous savez, à l'époque, je faisais déjà toujours, tu dois venir à l'église. Damals sagte ich, du musst in die dois Gemeinde venir. kommen. Du musst kommen. Tu dois Du venir. musst kommen. Mais je me suis dit, mais pourquoi je dois même me pulmoner chaque jour demander aux gens de venir à l'église? Aber jetzt Pourquoi? frage ich mich, warum sollte ich eigentlich den Leuten hinterherlaufen, dass sie in die Gemeinde kommen? Mais parce que j'ai trouvé que les gens ne comprennent rien. Ich habe verstanden, dass die Leute nichts verstehen. Toute la vie de Jésus. Das ganze Leben Écoutez-moi bien Jesu, aujourd'hui. hört mir zu. Toute la vie de Jésus Das ganze Leben est Jesu investie dans ce que nous appelons Église. hat er in das investiert, was wir heute Kirche nennen. Alléluia. Halleluja. Son cœur est à l'église. Sein Herz ist in der Gemeinde. Si tu veux rencontrer Jésus, Und wenn du Jesus begegnen si tu veux willst, avoir des situations avec Jésus chaque jour, wenn du mit ihm zu tun haben si tu veux willst, être partenaire de Christ chaque jour, wenn du jeden Tag deines Lebens Partner Christi sein willst, prenez soin de son église. dann kümmere dich um seine Gemeinde. Alléluia. Alléluia. Dès que tu prends soin de Denn l'église, sobald du dich um die Gemeinde je te kümmerst, dis, tu es dans le cœur de Christ. sage ich dir, bist du fest in seinem Herzen. Alléluia. Alléluia. Et il va te dire bien et bon serviteur. Er wird dir sagen, recht so, guter und treuer Tu étais fidèle dans les petites In choses. den kleinen Dingen warst du treu. Viens entrer dans la joie de ton maître. Komm in die Freude deines Je t'ouvre les Meisters. grandes choses. Und jetzt werde ich dir große Dinge anvertrauen. Alléluia. Halleluja. C'est ça. Das ist Notre es. récompense est en Christ. Unser Lohn ist in Christus. Dans la lettre de l'Apocalypse, Und in einem Brief der Offenbarung Jésus-Christ nous avertit warnt uns Jesus, qu'il existe des ennemis, dass es Feinde qu'il gibt, existe des voleurs dass es Diebe gibt, et des escrocs Gauner, böse Menschen, et qui peuvent vous ravir votre récompense die euch d'immortalité. euren unsterblichen Lohn rauben können. Suivez-moi bien. Jetzt hör mir gut zu. Il existe Es gibt des ennemis. Feinde. Il existe Es gibt des voleurs. Diebe. Il existe Es gibt des escrocs. Gauner. Pour te ravir la récompense immortelle. Die dir deinen unvergänglichen Lohn stehlen wollen. Écoutez-moi, mon frère, ma soeur. Jetzt hört mir zu, meine Brüder und Schwestern. Si la Bible dit qu'il y a des ennemis, Wenn in der Bibel steht, dass es
Feinde Si gibt, tu veux être à l'aise, du aber bequem il sein faut willst, identifier tes ennemis. dann musst du deine Feinde identifizieren. Parce que tu ne peux pas partager les secrets de ta vie avec un ennemi. Du darfst niemals die Geheimnisse deines Lebens mit einem Feind teilen. Tu dois être loin d'un voleur. Also entferne dich von solchen Menschen, die Diebe sind. Un voleur, c'est qui? Und wer sind Diebe? C'est quelqu'un qui passe toujours du mal pour ta vie. Das sind Leute, die immer nur Böses über dein Leben denken. C'est quelqu'un qui ne veut jamais que tu montes ta vie dans un autre niveau. Die nicht wollen, dass du in deinem Leben auf ein höheres Niveau kommst. Tu dois comprendre bien. Das musst du Quand verstehen. ils te voient quelque chose de bien arrive, Wenn sie irgendetwas Gutes sehen, das zu dir ils kommt, commencent la manipulation pour détruire la bénédiction. dann fangen sie mit ihrer Manipulation an, um dieses Gute zu Et zerstören. si tu n'as pas identifié cet ennemi-là, Und wenn du diesen Feind noch nicht si tu n'as pas identifiziert hast, identifié ce voleur-là, wenn du diesen Dieb nicht erkannt il va hast, détruire ta vie. dann wird er dein Leben Et zerstören. biche. Und dann wird er dich um deinen ewigen Lohn berauben. Alléluia. Halleluja. Il faut identifier un escroc. Also musst du Gauner als solche erkennen. Un escroc, c'est qui? Was meine ich mit C'est Gauner? quelqu'un qui vient avec un bon langage Es sind Heuchler, Leute, die kommen und schön reden. à côté de toi. Sie kommen zu dir Oh, d'où c'est un bout de mange. und schmeicheln Oh, dir. qu'est-ce que. Il veut connaître tout ce que tu fais. Und dann wollen sie alles über dich wissen. Il veut connaître là où ta vie change. Und dann, wenn sie schon riechen, dass dein Leben sich verändert, Si tu ouvres le secret à un escroc, und wenn du ihnen deine Geheimnisse offenbarst, tu es foutu. dann hast du alles verloren. Foutu. Dann hast du bereits alles verloren. Et écoutez-moi bien. Also hört mir zu. Un escroc, Ein Gauner, suivez-moi bien. hört mir zu. Son grand rôle, son grand travail est de t'éloigner à côté des hommes forts. Sein erstes Ziel ist, dich von anderen, die stark sind, zu entfernen. Parce qu'il sait que si tu es à côté de cet homme fort, Weil sie wissen, solange du verbunden bist und nah an diesen starken il ne peut Personen, pas t'escroquer. solange können sie dir gar nicht C'est la manière où le diable travaille. So arbeitet auch der Teufel. Le diable cherche à tout prix de t'éloigner à côté de Jésus. Der Teufel will dich von Jesus entfernen, Et maintenant, il va avoir vraiment l'autorité sur toi et te détruire complètement. sodass er Zugang zu dir bekommt und Macht über dich, um dich zu zerstören. Il te donne des fatigues spirituelles. Also gibt er dir geistliche Il te Müdigkeit, donne des doutes spirituels. gibt er dir geistliche Zweifel, Il te donne les choses qui t'éloignent complètement de l'église. gibt er dir allerlei Prioritäten und allerlei Dinge, die dich von der Gemeinde entfernen, Avec une mission destructive. einem einzigen Ziel, Alléluia. dich zu C'est pour cela zerstören. que Jésus dit faites attention. Deswegen sagte Jesus, passt À auf, côté de toi, il y a des ennemis. passt auf, es gibt Feinde in deiner À Umgebung. côté de toi, il y a des voleurs Um dich herum sind Diebe, et les escrocs. Diebe und Les Gauner, voleurs qui sont là pour voler la bénédiction de Dieu qui t'a donné sur la terre. Diebe, die dir den ganzen Segen Gottes und deine Bestimmung stehlen wollen. Alléluia. Halleluja. Je veux que nous lisons la Bible. Lass uns Prenez die ta Bibel Bible. lesen. On va lire maintenant la parole pour confirmer ce que nous venons de parler encore une fois. Jetzt wollen wir in der Bibel lesen, um das Wort, das wir gepredigt haben, zu bestätigen. Matthieu 28, Matthäus 28, dans le verset 7. ab Vers 7. Et allez promptement dire à ses disciples qu'il est ressuscité des morts. Et voici, il vous précède en Galilée, c'est là que vous le verrez. Voici, je vous l'ai dit. Dann geht schnell zu seinen Jüngern und sagt ihnen, er ist von den Toten auferstanden. Er geht euch voraus nach Galiläa, dort werdet ihr ihn sehen. Pourquoi cette parole? Warum dieses Wort? Les disciples de Christ ont cru qu'ils avaient déjà perdu leur couronne. Die Jünger Jesu glaubten, sie hatten ihre Krone verloren. Ils croyaient que leur vie est limitée. Sie glaubten, an dieser Stelle höre ihre C'est Leben fini, auf. Jésus est mort. Vorbei. Jesus ist Il n'a gestorben laissé rien. und er hat ihnen nichts Toutes les verlassen. promesses sont en vain. All die Versprechen sind auf einmal im Sande verlaufen. Alléluia. Halleluja. Mais il écoute la parole qui arrive. Aber da erging an sie ein Wort. Il n'est pas mort. Er ist nicht Il est gestorben. ressuscité. Er ist auferstanden. Alléluia. Alléluia. Et il a donné même une promesse et il a donné même une invitation et les lieux qu'il doit les rencontrer.
Und er bestimmte einen Ort, an dem sie ihn treffen sollten. Alléluia. Alléluia. Ici, c'est précis. Il vous précède en Galilée. Er geht euch voraus nach Galiläa. Et toi, Dieu te précède où? Und wohin geht Gott dir Jésus te voraus? précède où? Wohin geht er dir voraus? Tu dois connaître là où tu vas aller le rencontrer. Du musst wissen, wo du ihm begegnest. Où? Wo wirst du Jesus Dans les begegnen? doutes, In deinen dans les Zweifeln, discussions, in deinen Diskussionen, accompagné avec des voleurs, zusammen, während du da sitzt mit diesen avec les Heuchlern escrocs. und Dieben und Gaunern. Non. Nein, Tu connais le lieu que tu dois le du rencontrer. kennst den Ort, an dem du ihm begegnest. Alléluia. Halleluja. Matthieu 7, dans chapitre 7, verset 7. Matthäus 7, Vers 7. Demandez et l'on vous donnera. Bittet und es wird euch gegeben. Cherchez Sucht et vous trouverez. und ihr werdet finden. Frappez, Klopft l'on an vous ouvrira. und es wird euch geöffnet werden. Mais tu ne frappes pas. Du klopfst Tu nicht. ne demandes pas. Du bittest nicht. Tu ne cherches pas. Du suchst nicht. Est-ce que tu cherches Dieu? Suchst du Gott? Vous savez, je vais vous donner un secret. Wisst ihr, ich verrate euch ein Geheimnis. Se plaindre, ce n'est pas chercher Dieu. Sich beschweren ist nicht Gott suchen. Ok? God est tout. Oh Dieu, tu m'as abandonné. Du hast mich verlassen. Tu es où? Wo bist du? Je suis déjà fatigué. Müde, ich kann nicht Je mehr. ne peux plus Ich rien. kann nicht mehr, ich bin am Ende. Ça, ce n'est pas chercher Dieu. Das ist nicht Gott Ça, c'est se suchen. plaindre. Das ist sich beschweren. Vous êtes d'accord avec moi? Einverstanden? Ok, si tu plains, est-ce que tu vas rencontrer cette personne? Also, wenn du dich beschwerst, glaubst du, du wirst dieser Person begegnen? Je peux rester à la maison pour se plaindre. Dann kann ich auch zu Hause bleiben und Toute la mich journée, je vais me beschweren. plaindre. Den ganzen Tag meine Beschwerden vorzutragen. Et à la fin des comptes, Und am Ende, quelle est la solution? welche Lösung haben wir? Rien. Gar keine. Cherchez Dieu Also sucht Gott. dans la prière, dans sa parole. Ayez confiance à sa parole. Habt Vertrauen in seine Fais-lui confiance et fais confiance à tes prières. Vertrauen deinem. Et il va agir. Er wird handeln. Quand tu te réveilles le matin, Wenn du morgens aufstehst, glorifiez Dieu. lobe Dis Gott. Seigneur, je sais que tu es avec moi. Sag, Herr, ich weiß, dass Je du sais que tu vois bist. ma situation. Ich weiß, du siehst meine Je sais que tu es en train Situation. de travailler sur ma situation. Ich weiß, du bist schon daran. Je sais que tu vas Du réagir. arbeitest bereits an meinem Là où je Problem. suis faible, je sais que tu es fort. Da, wo ich schwach bin, bist du stark. Alléluia. Alléluia. Et ça donne la force à Christ Und das motiviert de Christus réagir. zu handeln. Alléluia. Halleluja. Quand tu vois les choses ne changent pas, Und wenn du merkst, dass sich nichts maintenant il faut aller verändert, frapper. dann musst du anklopfen. Aller encore en profondeur de chercher sa Dann face. musst du Gott noch weiter suchen. Monter encore des intempéries. Dann musst du noch höher aufsteigen über Et den tu me Sturm. verras. Und dann wirst du ihm begegnen. Dann Alléluia. wirst du ihn sehen. Halleluja. Gloire à Dieu. Lob sei Gott. Il va ouvrir le ciel pour toi. Er hat den Himmel für dich Il est Dieu. weit aufgetan. Er ist Gott. Amen. Amen. Matthieu 25, Matthäus 25, au verset 21. Vers 21. Son maître lui dit, c'est bien bon et fidèle serviteur. Tu as été fidèle en peu de choses. Je te confierai beaucoup. Entre dans la joie de ton maître. Sehr gut, du bist ein tüchtiger und treuer Diener. Du bist im Kleinen ein treuer Verwalter gewesen. Ich will dir eine große Aufgabe übertragen. Alléluia. Komm. Je te confierai de grandes choses. Ich werde dir eine große Aufgabe übertragen. Cherchez toujours à toucher le cœur de Dieu. Also versuche in allem, was du tust, das Herz Gottes zu berühren. Beaucoup de chrétiens, Viele Christen, leur question, elles demandent toujours Dieu de lui faire quelque chose. alles, was sie an Gott richten, ist nur die Bitte, etwas für sie zu tun. Mais vous n'avez jamais demandé, Seigneur, qu'est-ce que je dois faire pour toi? Aber du hast Gott noch nie gefragt, was kann ich für dich tun? J'ai besoin de faire quelque chose d'extraordinaire pour toi. Ich möchte etwas Unglaubliches für dich tun. Je vais toucher ton cœur. Ich will dein Herz berühren. Écoute, mon frère, ma soeur, quand tu touches le cœur de Christ, Wenn du Gottes Herz il berührst, est obligé de faire quelque chose. dann muss er einfach etwas für dich tun. Il est obligé. Dann muss er es tun. Alléluia. Halleluja. Ici, nous parlons de couronne, la couronne de service. Wir reden hier über die Krone des Dienstes. Tu n'auras jamais la couronne de Christ sans une langue de service. Du wirst niemals die Krone bekommen, wenn du
claire. Denn die Bibel ist klar. Son maître lui dit, c'est bon, bien et fidèle serviteur. Sein Herr sagte ihm, recht so, du treuer und tüchtiger Diener. Tu as été fidèle en peu de choses. In den kleinen Dingen warst du treu. Je te confierai beaucoup. Also werde ich dir große anvertrauen. Entrez dans la joie de ton maître. Komm, tritt ein in die Freude deines Herrn. Alléluia. Halleluja. Dieu est content du service qui accompli. Gott freut sich, wenn wir unseren Dienst erfüllen. Soyez fidèles. Also sei treu. Alléluia. Halleluja. Gloire à Dieu au plus haut Lob des sei Gott cieux. in der Höhe. Notre récompense est en Christ. Unser Lohn ist in Christus. Et c'est en Christ que nous avons une récompense d'or impérissable. Und in Christus haben wir einen goldenen, einen unvergänglichen Ruhm. Je veux que nous lisons une autre parole. Und ich möchte, dass wir noch eine Stelle lesen. Lamentation 5 au verset 16. Klagelieder 5, Vers 16. La couronne de notre tête est tombée. Malheur à nous parce que nous avons péché. Die Krone ist uns vom Haupt gefallen. Wehe uns, denn wir haben gesündigt. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester, ceci ne devrait jamais arriver. möge das dir nie geschehen. Que nous sert-il d'accomplir toutes nos tâches sur cette terre Denn was bringt es uns dann, wenn wir all unsere Aufgaben auf der Erde et erfüllen, de ne tirer aucun profit de notre dur labeur? aber am Ende keinen Nutzen aus unserer harten Arbeit ziehen? Quelle est vraiment la raison d'être? Was ist denn der Sinn unseres Lebens? La récompense, Es ist eine Belohnung, la couronne eine Krone est en Christ. und einen Kranz, den wir in Christus La finden. récompense, Eine Belohnung, la couronne eine Krone. est en Christ, mon frère, ma soeur. Diese Krone ist in Christus, mein Que Bruder. nous demeurions ou non en lui, Und ob wir in ihm bleiben c'est oder à nous de choisir. nicht, ist unsere Entscheidung. Et nous choisissons notre destinée. Wir treffen unsere Entscheidung und bestimmen damit unser Ende. Alléluia. Halleluja. Vous savez, il y a un homme qui a vraiment épargné dans la vie. 40 ans de travail, de dur labeur du travail. Wisst ihr, es war einmal ein Mann, der 40 Jahre lang hart arbeitete, Sparen. der sich ein großes Vermögen ansparte. Cet homme est superbe. Das war ein wunderbarer Mann. Elle mange seulement un petit pain le matin, Er aß nur jeden Morgen eine kleine Scheibe Brot, Abend eine kleine Apfel abends einen Apfel. et sparen. Und er sparte und Elle sparte. boit seulement l'eau de pompe. Und er trank nur Leitungswasser. 40 ans de travail. 40 Jahre harte Arbeit. Sparen, Sparen, La sparen. banque devait exploser. Sein Bankkonto musste explodieren. Et il a pris une décision. Und er traf eine Il Entscheidung. dit maintenant il est temps. Er sagte, jetzt ist die Maintenant je Zeit. vais aller manger mon argent. Jetzt werde ich mein Je Geld suis essen. une maisande. Jetzt werde ich es mir gut gehen lassen. Je suis dans le sable, je prends zone Uzovaïta. Jetzt werde ich nur noch am Strand wohnen und mich sonnen. Il écoute une voix forte. Und da hörte er eine donnernde Stimme. Idiot! Du Idiot! Tu es idiot! Du Tor! Tu as amassé. Du hast dir so viel Mais angehäuft. écoutez, Aber jetzt maintenant même, in diesem selben Moment quelqu'un d'autre va se réjouir de cet argent. wird ein anderer dein Vermögen bekommen. Et il est mort, il n'a rien Und mangé. er ist gestorben, ohne davon zu profitieren. Oh, quelle tragédie! Was für eine Tragödie. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester. nous avons la récompense et la couronne de Christ. Unser Lohn, unsere Belohnung ist in Christus. Nous allons avoir notre couronne ici sur la terre. Aber wir werden diese Krone hier auf der Erde Nous serons rassasiés de joie sur la terre avant d'aller au ciel. und wir werden gesättigt werden in Freude, bevor wir in den Himmel kommen. Alléluia. Écoutez-moi, mon frère, ma soeur. Hört ihr, meine Brüder und Tu n'as Schwestern, encore rien perdu dans ta vie. du hast noch nichts verloren. Rien. Nichts. Si le diable croit que tu as déjà perdu, c'est faux. Und wenn der Teufel dir sagt, du hättest verloren, ist das eine Lüge. La Bible est claire. Die Bibel ist klar. Dieu dit aux enfants d'Israël, Gott sprach zu den Kindern vous Israel. ne perdrez même pas un petit ongle ici en Égypte. Nicht eine Klaue wird in Ägypten Vous zurück. en avez tout. Ihr werdet ausziehen mit eurem ganzen Besitz.
Besitz. Alléluia. Halleluja. Et rien n'est resté en Égypte. Nichts wird in Ägypten bleiben. Ça, c'est la parole de Dieu. Das ist das Wort Gottes. Alléluia. Halleluja. Nous devons choisir notre destinée. Also wir müssen uns entscheiden, welches Ende wir nehmen wollen. Soit de mourir dans nos péchés, Entweder zu sterben in unseren Sünden ou de mourir en Christ. oder zu sterben in Christus. Soit de finir nos jours dans un cercueil, Das Ende unserer Tage in einem Sarg zu finden ou couronner des années d'efforts, enterrés et transformés oder en une récompense impérissable. in einem Sieg, in einem unvergänglichen Lohn. Alléluia. Halleluja. J'aime les gens qui n'abandonnent pas. Ich liebe Menschen, die niemals aufgeben. Vous allez m'excuser. Entschuldigung. Je sais qu'il y a des choses qui sont vraiment, il faut vraiment abandonner, changer autrement. Es gibt Dinge, da muss man vielleicht aufgeben und etwas ändern. Mais ça, ce n'est pas ma manière. Et ça, ce n'est pas aussi la manière de Dieu. Aber im Allgemeinen ist das nicht meine Art und auch nicht die Art Gottes. Non. Nein. Il faut se battre. Du musst kämpfen. Un chrétien, Ein Christ, un homme né de nouveau, ein neugeborener doit Christ gagner. muss immer Tu gewinnen. dois gagner. In allem, was du tust, musst du den Sieg La davontragen. Bible dit, In der Bibel la steht, Bible dit à Abraham, wie Gott sprach zu Abraham après ces événements, nach diesen Ereignissen. la parole de l'Éternel fut adressée à Abraham Erging das Wort des Herrn an Abraham dans une vision. in einer Vision. Et il dit, Er sprach, Abraham, Abraham, ne crains point, fürchte dich je nicht. suis ton bouclier. Ich bin dein Et ta Schild. récompense serait très grande. Dein Lohn wird sehr groß sein. Alléluia. Alléluia. Mais moi, j'ai encore une autre révélation aujourd'hui. Heute habe ich noch eine andere Offenbarung. Dieu dit ceci. Wie Gott sagt. Dieu dit à Michel. Gott sagt zu Michelle. Dieu dit à Shelly. Dieu dit à Anna, à Crisper, à Dianine, à Misha, Judith, Meshel, Jackie, Jolina. Jackie, Jolina, Mama Titina. La Bible dit In ceci. der Bibel steht, Après ta souffrance, nach deinem Leiden, après cet événement, nach all diesen la Ereignissen, parole de l'Éternel t'adresse ce matin, wird der cet Herr après-midi ici dans ces zu lieux. dir sprechen an diesem Ort. Dans sa parole, In seinem ne Wort. crains point. Der sagt, fürchte dich nicht. Dieu maintenant ne crains point. Von jetzt an fürchte Dieu dich est ton bouclier nicht. Gott ist et dein il est ta récompense. und er ist dein Et Lohn. il dit ta récompense serait très grande. Dein Lohn wird sehr groß sein. Alléluia. Ta récompense serait grande. Dein Lohn wird sehr groß sein. Vivre ou mourir pour Christ Leben und sterben für Christus signifie être enclin à faire le bien. bedeutet, sich dem Guten und guten Werken zuzuneigen. La Bible dit ceci. In der Bibel steht, Tout verre d'eau froide jedes Glas, kühles Wasser, donné à son nom das du in seinem Namen ne gibst, serait pas oublié les grands jours. wird am großen Tag nicht vergessen werden. Jamais. Niemals. Où nous recevrons une vie sans fin dans sa présence. Da, wo wir ein Leben, ein ewiges Leben in seiner Gegenwart erben werden. Heureux l'homme qui persévère, Glücklich, wer ausdauert, passe le test, wer die Prüfung besteht, garde la foi en Dieu. wer den Glauben an Gott bewahrt. Suivez-moi bien. Hör mir zu. Heureux l'homme Glücklich der Mensch, qui persévère, der durchhält, passe le test der in der Prüfung besteht, et garde la foi en Dieu. seinen Glauben an Gott bewahrt. Personne ne peut passer la classe supérieure sans passer par les tests. Keiner kann in die nächste Klasse kommen, ohne die vorherige Klasse bestanden zu haben. Jamais. Niemals. Tu dois passer par test. Du musst Prüfungen bestehen. Et la Bible nous dit clairement, Und in der Bibel steht klar, heureux l'homme qui persévère, glücklich der Mensch, der ausdauert, passe le test et garde la foi en Dieu. in der Prüfung besteht und den Glauben bewahrt. Et Jacques dit également que l'épreuve de votre foi produit la patience. Jakobus sagt, die Prüfung eures Glaubens bringt Geduld Et hervor. la patience amène à la bénédiction. Und Geduld führt zum Segen. Beaucoup de gens ont raté la bénédiction et une couronne à cause du manque de patience. Viele haben ihren Siegeskranz eingebüßt aus Ungeduld.
Geduld. Alléluia. Alléluia. Parce que Jacques donne plus loin l'exemple de Job. Später führt Jakobus das Beispiel von Hiob. Un modèle de patience et de l'épreuve. Ein Vorbild für viele, für Geduld und Prüfungen. Il persévéra Er hielt stand. et se garda de maudire Dieu. Er bewahrte sich davor, Son corps était pourri. obwohl sein Körper verfaulte. Rien ne marchait. Gar nichts Ses enfants sont funktionierte. morts. Alle seine Il Kinder n'avait plus starben rien. und er nichts mehr Mais il besaß. faisait confiance à Dieu. Dennoch vertraute er Il Gott. dit, tiens mon Dieu, Er sagte, du je sais que tout ce que tu fais bleibst mein Gott. est à ma faveur. Alles, was du Tu tust, resteras mon Dieu. meinem Besten dient. Also wirst du Tu immer vas rester mon Dieu. bleiben. Alléluia. Halleluja. Et c'est comme ça nous devons être. So müssen wir sein. Dans ce modèle de patience Diesem Vorbild der Geduld müssen wir folgen. et de persévérer. Diesem Vorbild des Et Durchhaltevermögens. Jacques nous montre comment nous pouvons perdre notre couronne. Und Jakobus zeigt uns auch, wie wir unsere Krone verlieren können. Alléluia. Halleluja. Nous ne devons pas dire que nous avons perdu parce que Dieu nous a tentés. Wir dürfen niemals sagen, wir hätten verloren, weil Gott uns in Versuchung geführt hat. Dieu ne tente personne, jamais. Gott führt niemanden in Versuchung. Si nous accusons Dieu Wenn wir Gott beschuldigen, pour nos épreuves, weil wir selber fallen, nous nous trompons nous-mêmes. dann machen wir uns selbst was vor. Alléluia. Halleluja. La première des personnes qui a commencé à condamner Dieu, c'était Adam. Und die erste Person, die anfing, Gott die Schuld in die Schuhe zu schieben, war Adam. La femme que tu as mis à côté de moi, la femme que Die tu m'as donnée. Frau, die du mir gegeben hast. Et pourtant, quand Dieu lui a amené Ève, Obwohl, als Gott ihm Eva brachte, la Bible nous dit ceci. steht in der Il dit, Bibel, voilà, er endlich den Himmel. voilà l'os de mes os. Halleluja, Fleisch meines Ça, c'est la chair de ma chair. Bein meines Et je l'appellerai femme. Ich werde sie Frau Merci nennen. Dieu. Danke. Oh, quelle beauté. Was für eine Schönheit. Alléluia. Halleluja. Et maintenant, Und il dit, voilà, voici la femme que tu as mis à côté Siehst de du, moi. die Frau, die du mir gegeben hast? Moi, je me suis posé une question. Ich habe mir eine Frage gestellt. Quand Ève lui a demandé de manger le fruit, Als Eva ihm anbot, von der Frucht zu pourquoi il essen, n'a pas allé voir Dieu d'abord? warum ist er nicht erstmal zu Gott gegangen? Pour dire que tu nous as dit de ne pas manger le fruit. Und zu sagen, du hast uns doch gesagt, wir dürfen das nicht essen. Mais Ève a une révélation aujourd'hui que nous pouvons manger le fruit. Aber jetzt hatte Eva plötzlich eine Offenbarung, dass wir diese Frucht essen dürfen. Seigneur, tu dis quoi? Herr, was sagst du dazu? Est-ce qu'il allait demander? Ist er hingegangen, um zu fragen? Non. Nein. Il a mangé le fruit. Er hat diese Frucht D'abord. gegessen. Mua, lecker. Et à la fin des comptes, la femme que tu as mis à côté de moi là, Frau Schuld, die du mir gegeben hast. l'homme condamne Dieu. Und so macht der Gott Dieu est un bon plan pour ta vie et pour ma vie. Vorwürfe, obwohl er ein gutes Herz für dein Leben und für mein Leben hat. Alléluia. Halleluja. Jacques nous rappelle que la couronne est la récompense de ceux qui l'aiment. Jakobus erinnert uns daran, dass die Krone der Lohn ist für Menschen, die Gott lieben. Une personne qui pense être trompée par Dieu ne peut ni aimer ni avoir la foi en Dieu. Aber wenn du Gott die Schuld in die Schuhe schiebst, dann hast du weder Glauben an ihn noch Liebe für ihn. Dieu ne joue pas avec nous. Gott spielt nicht mit Menschen. Il donne seulement des parfaits et des grâces excellentes à son peuple. Alles, was er seinem Volk zuteil werden lässt, ist perfekt und vollkommen. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Vous savez, la personne qu'on aime, Wisst ihr, ein Mensch, den du liebst, nous ne pouvons jamais penser qu'il peut nous faire du mal. dann werden wir niemals unterstellen, dass er etwas Böses tut. Yaodanai. C'est comme ça que nous sommes avec Dieu. Genauso sind wir mit Gott. Si nous aimons Dieu, Wenn wir Gott lieben, nous ne pouvons jamais penser que Dieu nous a abandonnés. wenn wir niemals meinen, er hätte uns verlassen. Dieu ne peut jamais t'abandonner. Gott kann dich nicht Parce verlassen. qu'il a déjà écrit dans sa parole. Je ne t'abandonnerai jamais. Ich werde dich nie Je serai avec toi Ich werde mit dir sein. jusqu'à la fin du monde. Bis ans Ende der Est-ce que Welt. la fin du monde est déjà là? Ist das Ende der Welt bereits gekommen? C'est que Dieu ne t'a pas encore abandonné. Nein. Das heißt, Gott hat dich noch nicht verlassen. Alléluia. Halleluja. Personne ne peut prendre ta couronne. Und keiner kann deine Krone Si wegnehmen. tu identifies déjà l'ennemi, Wenn du einen Feind als solchen si erkannt tu hast, identifies déjà les voleurs, wenn du einen Dieb als solchen si tu erkannt identifies déjà les escrocs, hast, wenn du
personne ne peut te ravir ta couronne. dann kann keiner deine Krone C'est wegnehmen. une chose Nur eine qui einzige peut ravir ta Person couronne. kann dann noch deine Krone wegnehmen. Une chose, mon frère, ma soeur. Eine einzige Person. Nos propres mains peuvent nous ravir la couronne. Und das bist du selbst. Nur unsere eigenen Hände können uns um die Krone bringen. Alléluia. Halleluja. La lettre de Jésus à l'église de Philadelphie dit: Christus schrieb an die Kirche in Philadelphia: retiens ce que tu as, afin que personne ne prenne ta couronne. Halte fest, was du hast, sodass dir keiner deine Krone wegnimmt. Retiens ce que tu as eu là. Halte fest, was du hast. Retiens la parole que tu as reçue aujourd'hui. Bewahre dieses Wort, das du heute empfangen hast. Retiens la parole que Dieu t'a donnée. Bewahre dieses Wort, das Gott dir gegeben Retiens hat. la vision que Dieu t'a donnée. Bewahre die Vision, die Gott dir gegeben hat. Retiens les choses que Dieu t'a données. Halte fest an diesem Traum, den Gott dir gegeben hat. Et si tu tiens ça, si tu retiens ça, Und wenn du das bewahrst, personne ne prendra ta couronne. dann kann keiner deine Krone wegnehmen. Alléluia. Halleluja. Parce que le Seigneur voit, il y a une porte ouverte Denn der Herr sieht, dass vor dir eine offene Tür steht. de paix de puissance. Auch wenn du eine kleine Macht hast. Mais le Seigneur veut que tu gardes sa parole. Und er will, dass du sein Wort bewahrst. Parce que le Seigneur voit encore une fois cet après-midi. Denn heute Nachmittag sieht er, La couronne est assurée sur ta tête. dass die Krone bereits auf deinem Kopf ist. Mais des maraudeurs, traqueurs, veulent traquer cette couronne. Aber er warnt dich, dass da Diebe und Gauner sind, die diese Krone stehlen wollen. Alléluia. Halleluja. Dieu voit ça. Gott sieht es. Mais moi je vois la couronne est assurée sur ta tête. Und ich sehe, dass diese Krone bereits auf La gloire de Dieu sur toi. dass die Herrlichkeit Gottes auf dir ruht. Alléluia. Halleluja. Et Jésus écrivit encore à l'église de Smyrne. Und Jesus schrieb an die Gemeinde in Smyrna. On lui donna la promesse Er machte ihr das Versprechen, que par le martyr, dass sie durch das il Martyrium gagnerait une couronne. eine Krone bekommen werde. Je ne vous ai pas dit d'aller faire le terrorisme, d'aller se jeter sur les gens pour mourir martyr. Also, Martyrium bedeutet nicht, mit irgendwelchen Selbstmordattentätern wie die Terroristen dich irgendwo hineinzustürzen und Leute mit in den Tod zu reißen. Non. Nein. Un martyr que je vais vous dire ici, c'est la personne qui s'abandonne lui-même pour donner toute sa vie, tout ce qu'il a dans la main de Dieu. Ein Märtyrer ist einer, der sich selbst, sein ganzes Herz, sein ganzes Leben, alles in Gottes Hände gibt, für Gott. La confiance est totale en Dieu. In einem vollkommenen Vertrauen in Gott. Abandonner ta volonté. Gebe deinen eigenen Willen auf. Abandonner tout ce qui est Wunsch. Gib deine eigenen Wünsche auf. Tout, c'est d'abord Dieu. Und mach Gott Nummer 1 in deinem Leben. Et l'apôtre Paul dit, Und Apostel Paulus sagt, désormais, mais réservez la couronne de justice. schon jetzt ist die Krone der Gerechtigkeit für mich bereit, Que le Seigneur, juste juge, me donnera dans ce jour-là. die der Herr, der gerechte Richter, mir an jenem Tag geben wird. Je vais terminer avec une histoire. Und ich möchte mit einer Geschichte Et c'est de la schließen. tragédie, mon frère, ma soeur, que ça ne se passe pas dans ta vie Und un das ist jour. eine Tragödie und ich wünsche mir, dass das niemals in deinem Leben geschieht. L'exemple noté dans la Bible est le cas de Saül. Das Beispiel von Esau. Et Saül vendit pour un seul bord de repas son héritage. Esau, der sein ganzes Erbe für eine einzige Mahlzeit verkaufte. Ses droits de naissance vendus. Der sein Erstgeburtsrecht verkaufte Et Saül se trompa lui-même. und sich damit selbst beraubte. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine quel Schwester, drame. was für ein Il Drama. pouvait prendre ce ne fût que 20 minutes. Hätte er nicht wenigstens 20 Minuten lang. Je comprends qu'il avait faim. Ja, ich weiß, dass er Hunger hatte. Il suffit seulement 20 minutes de préparer rapidement son soupe. Il gardait son héritage et son droit de naissance. Aber in 20 Minuten hätte er sich doch wenigstens irgendein Essen zubereiten können und damit sein Erstgeburtsrecht behalten können. C'est pour cela que j'insiste. Deswegen besteht, Dans la persévérance. haltet durch. Mais il n'était pas été persévérant. Il a seulement donné toute sa vie, tout son héritage à cause d'un bol de soupe. Aus Mangel an Durchhaltevermögen büßte Esau
Esau sein ganzes Erbe ein. Quelle tragédie! Für einen Teller Il ne se Suppe. trompe pas lui-même. Und so täuschte er sich selbst. Écoutez, j'ai dit à beaucoup de chrétiens, Ich sage vielen, si c'est ton héritage, wenn es um dein Erbe geht, n'abandonnez jamais un jour. gib niemals auf. Parce que qui serait dans les rangs de Saoul? Sonst wirst du auf die Liste mit Esau Je suis eingetragen. sérieux avec vous. Und ich meine es hier ganz Tout ce qui t'appartient, alles, was dir gehört. ne donnez jamais un voleur. Gib es niemals einfach so einem Diebpreis. N'abandonnez jamais dans la main d'un escroc. Gib es niemals einfach in die Hände irgendeines Gauners. Ne donnez jamais à un ennemi. Überliefere es niemals einem Feind. Il faut se battre pour ton héritage. Du musst kämpfen für dein Jusqu'au Erbe dernier bout de sang. bis zum letzten Tropfen. C'est un droit qui est dans la Bible. Denn das Erbe ist ein Recht. Tout ce qui est dans la Bible est autorisé. Alles, was in der Bibel steht, ist erlaubt. Alléluia. Halleluja. Mais voici Esaü, vendu tout son droit de naissance et tout son héritage à cause d'un seul repas. Aber schau dir Esau an, der sein ganzes Erbe für einen Teller Suppe verkauft. Tragédie. Was für eine Tragödie. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester. le danger vient de 3 directions seulement. Die Bedrohung kommt allein aus 3 Richtungen. 3 directions, Aus il y a 3 un danger. Richtungen kommt die Gefahr. Vous voulez le connaître? Wollt ihr die wissen? Le monde. Erstens die Welt. Deuxième, la chair. Zweitens das Fleisch. Et le dernier, le plus petit, c'est Satan. Und zuletzt und am allerkleinsten der Teufel. Vous donnez beaucoup d'importance à Satan. Aber ihr verherrlicht immer den Teufel. Satan, c'est un serpent mort. Aber er ist eine tote Schlange. Et que tu vois ce serpent qui est déjà mort, tu continues à fuir comme je ne sais pas comment. Aber du machst ein Riesentheater vor einer toten Schlange. Satan est déjà mort. Satan ist bereits Satan gestorben. est déjà perdu. Er hat bereits Pour verloren. toujours. In alle C'est un Ewigkeit perdant perdu. ist er ein verlorener Verlierer. C'est pour cela que je vous dis une chose. Deswegen sage ich euch, Le monde, die Welt la chair, und das ce Fleisch, sont des éléments très dangereux. das sind die gefährlichen Dinge. Nous devons marcher à contre-courant du monde. Wir müssen gegen den Strom der Welt schwimmen. Le monde va dans cette direction, nous allons dans cette direction. Die Welt geht in diese Richtung, wir gehen in diese Richtung. C'est pour ça que la Bible dit, Deswegen steht in der Bibel, Abraham Abraham s'éloigna de tout le monde, entfernte sich von allen anderen. complètement une autre vie. Er sonderte sich Nous ab, ne pouvons jamais faire comme le monde font. um einen neuen Lebensstil zu nähren. Also ich möchte sagen, wir dürfen nicht leben wie die Welt. Alléluia. Halleluja. La chair Das Fleisch a ses convoitises. hat seine Begierden. Ce qu'il veut, Und was das Fleisch will, il va l'avoir. das will es unbedingt haben. Et la chair est en toi. Und dieses Fleisch ist in dir. S'il veut ça, Und wenn das Fleisch etwas will, s'il veut avoir ça, il va l'avoir. dann hat es sich das fest in den Kopf C'est pour ça que vous gesetzt. avez les gens qui ne sont pas en Christ. Deswegen seht ihr die Leute, die nicht in Christus Ils ne sind, veulent jamais perdre. die niemals verlieren Parce que werden. leur chair, Weil ihr Fleisch ce qu'il veut là, und ihr Wille, c'est que sa chair veut. was sie sich in den Kopf gesetzt Il haben, va le prendre. das müssen sie bekommen. Alléluia. Halleluja. Satan, c'est rien. Satan ist nichts im Vergleich. Petit. Da ist er nur so klein. Pour finir, Um zu schließen, un conseil. gebe ich euch noch einen Rat. Beaucoup sont comme Damas, Viele sind wie Dennis. Demas, qui aima le monde. der die Welt Présent. liebte, den gegenwärtigen Zeitlauf Et liebte Damas a tout perdu. und alles verloren hat. Jésus dit, Jesus sagte, pourquoi m'as-tu abandonné? warum hast du mich verlassen? Quand il était sur la croix, Als er am Kreuz hing, Père, Vater, pourquoi m'as-tu abandonné? warum hast du mich verlassen? Beaucoup de gens n'ont pas compris la révélation de cette parole. Viele haben diese Worte nicht verstanden. Et même Jésus même lui-même a dit que Dieu m'a abandonné. Jesus sagte, warum hast du mich verlassen? Dieu n'a pas abandonné son fils. Natürlich hatte Gott seinen Sohn Parce que la Bible nous dit ceci. verlassen. Comme nous le trouvons après 3 jours. Denn
tard, sa résurrection. dass Jesus auferstand. C'est là où on va finir. Und hiermit wollen wir Je schließen. ne sais pas quelles sont les choses qui sont mortes dans ta Ich vie. weiß nicht, welche Dinge tot sind in deinem Dieu Leben, ne t'a pas abandonné. aber Gott hat dich nicht Cet verlassen. après-midi, Heute la Nacht résurrection est ici dans cette salle. ist Auferstehung in diesem Raum. Élevez tes mains où tu es. Hebe deine Hände da, wo du Je bist. vais briser toutes les choses Ich werde jetzt alles qui est morte zerbrechen, dans ta vie. was tot in deinem Leben Toutes les choses alles, que Satan a détruites dans ta vie. was der Teufel zerstört hat in deinem Toutes les choses alles, que le monde veut te ravir. was die Welt dir wegnehmen Que la will, chair veut te ravir. was das Fleisch dir Que Satan veut te ravir. was Satan dir Maintenant, si la parole de Christ, jetzt auf das Wort que toutes les choses soient ressuscitées. mögen all diese Dinge Au nom auferstehen. de Jésus-Christ, Im Namen Jesu que Christi ta santé soit ressuscitée. möge deine Gesundheit auferstehen. Que ta vie sociale soit Möge ressuscitée. dein soziales Leben auferstehen. Que ta vie spirituelle Möge soit dein ressuscitée. geistliches Leben auferstehen. Que tes finances soient ressuscitées. Deine Finanzen auferstehen. Au nom de Jésus-Christ, Im Namen Jesu Christi. je proclame la résurrection maintenant. Verkünde jetzt Auferstehung. Oh, Alléluia. Après 3 jours, Nach 3 Tagen, 3 jours plus tard, 3 Tage Jésus est ressuscité sur le tombeau. stand Jesus aus auf dem Grab. La couronne est de retour en vogue. Und er hat die Krone bekommen. Maintenant, dans le nom de Jetzt Jésus-Christ, im Namen Jesu Christi. toutes les choses mortes Alles Tote sont appelées à exister maintenant. tritt jetzt in Existenz. Au nom de Jésus-Christ. Im Namen Jesu Christi. La résurrection maintenant. Auferstehung. Père, Vater, nous te disons merci. wir sagen dir Danke. Parce que tu as accompli ta parole encore une fois ce dimanche. Denn du hast noch einmal heute dein Wort erfüllt. Dans nos vies, In unserem dans la Leben, vie de ton in peuple, dem Leben deines dans ton Volkes, église, in deiner Gemeinde, dans cette ville de Maïs, in dieser Stadt dans Mainz, la ville de Wiesbaden, in dieser Stadt Wiesbaden, ici en Allemagne hier in et en Deutschland Afrique. und in Afrika. Que tu as accompli ta volonté, Seigneur. Herr, wir wissen, dass du deinen Willen erfüllen wirst. Au nom de Jésus. In dem Namen Jesu. Amen. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Gott